Ya pemirsa, angin kencang yang melanda kawasan Simpang PU tepat di depan showroom mobil Bungo mengakibatkan satu unit gerobak es kelapa tertimpa pohon yang tumbang. Beruntung pedagang dapat menyelamatkan diri. Pohon tua yang berlokasi di Jalan Lintas Sumatera Simpang PU tepat di depan showroom mobil Bungo tumbang dan menimpa satu unit gerobak es kelapa. Saksi mata yang berada di lokasi kejadian Chandra menuturkan pohon tumbang yang berada di depan showroom miliknya terjadi pada pukul 5 sore. Tumbangnya pohon ini akibat angin kencang menyebabkan satu unit gerobak es kelapa yang berada tepat di bawah pohon rusak parah. Itu di gerobak mana? Gerobak jualan es. Gerobak es kelapa. Iya. Kita kalau nengok batang-batang rusak yang banyak ini kita takutkan apa deh, Bang? Ya takutnya itu lah kayak limpo kadang juga tempat jualan kita kan, kita lagi dagang di sini kan di jalan ini, inilah akibatnya. Iya, gerobak lagi kelapa satu kan. Sukirman yang merupakan pemilik gerobak es kelapa mengatakan dirinya terkejut atas peristiwa tumbangnya pohon di lokasi ia berjualan. Beruntung Sukirman dapat menyelamatkan diri dengan berlari dari lokasi kejadian. Kini gerobak es Sukirman dalam kondisi rusak parah dan tidak dapat digunakan lagi. Setengah jam setelah kejadian, pihak damkar langsung melakukan evakuasi dan menebang pohon tersebut. Gerobak bapak rusak? Rusak ya? Timban ini kayu. Itu ketika kayu roboh posisi bapak di mana? Di dekat pohon. Ya. Jadi bapak langsung kabur gimana itu? Langsung kabur, tidak kena. Gimana kondisi gerobak bapak kalau dilihat nih? Direhab ya, ganti baru ini tidak bisa direhab. Hancur ya? Beratnya hancur. Kita jual apa, Pak? Jualan es kelapa. Es kelapa ya? Ilham, Cek TV melaporkan.